Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Lungdamna Lai Siangtho, Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. A lian 24, a neu 35 pan 38 ciang. Tua ciangin tuate gelin lampi-a thupiangte le Jesu in khomun a balnen laitakin a mel a theihciat patna uh thute a gen uh hi. Hih thute a gengen laitakun Jesu amaute laizangah dinga, amaute kiangah, "Note sungah lungnop kilemna om ta hen," a ci hi. Amaute sikha a mu kisa uh a, lau-in a ling uh hi. Amah in amaute kiangah, "Bang hangin lau-in ling na hi uh hiam? Bang hangin na lungsim sung uhah um zo nai lo lailai na hi uh hiam? Ka khut le ka khepekte en un, keimah mah ka hi hi. Hong en unla, na khut uh tawh hong lawng dih un. Nong muh uh bangin guh le satak ka nei hi. Sikha in a nei kei hi," ci-in a khut le a khete amaute a lak hi. Amaute in lamdang sa uh a, lamdang lua ahih hangin a um zo nai kei uh hi. Amah in, "Note in hih lai-ah nek theih ding khatpeuh na nei uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in amah ngasa emsa khat a piak uh leh la-a amaute muhin a ne hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah, "Moses thukham sungah ahi zongin, kamsangte gelh sungah ahi zongin, Late sungah kigelhsa keima thu khempeuh a tangtung ding hi, ci-in note tawh ka hong omkhop lai-in kong gen thute in hih thu ahi hi," a ci hi. Tua ciangin Lai Siangtho a theih nadingun amah in amaute lungsim a honsak hi. Amah in amaute kiangah, "Khristu in sihna thuakin a ni thumna ni-in thokik dinga, Jerusalem pan kipankhia-in, ama min in minam khempeuhte tungah kisikkikna le mawhmaisakna thu kitangko ding hi, ci-in kigelh hi. Hih thute ah note teci na hi uh hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 24, a neu 35 pan 48 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu i a nungzuite in ah thawhkikna thu, Topa Jesu i thawhkikna thu a kikup laitakin ah Topa Jesu pen amaute laizangah hong ding hi ci hi. Tua panin ah note in nopsakna ngah ta un ci-in ah Topa Jesu in ah amaute hopih hi. Ahi zongin ah nungzuipite in ah tua pen a nuam mahmah ding, lungnop kilemna note tawh omkhawm ta hen a cih ciangin ah a nuam mahmah ding kimlai pen lau hi ci hi. Sikha sa hi ci hi. Tua ahih manin ah hih i et ciangin ah nungzuipite in zong Topa Jesu in ah thawhkik ding thu bangzah tan genkhol hi mah ta leh, amaute in ah um zo taktak nai lo hi cih kithei a, Topa Jesu a muh ciangin ah a launa thu i thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah i ngaihsut ciangin ah khat veivei Pasian thupha i san hangin ah Pasian thupha ahih lam zong i tel loh hun tampi om a, tua khit ciangin ah eite in ah lawpna tawh i san ding kimlai zong i thupha ngahnate ah lungdam ding lam i theih loh hun zong tampi om ding hi cih pen tuni in ah hong phawksak hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in tua a nungzuipite a tel loh pen heh lo zaw a, a tel theihtheih nadingin ah damtakin ah na zol hi. Tua ahih manin ah note in ah nek ding khat hong pia un, ka khutmate lawng un, ka khete lawng un ci-in ah amah hoihtakin a kilin, tua panin amaute in ah ngasa pia-in ah tua a nek khit ciangin ah um pan hi. Tua bek tham loin Topa Jesu in ah kei pen Topa Jesu taktak ka hi hi, lau kei un, sikha in ah pumpi nei lo hi ci-in ah aman a pumpi mahmah tawh a omna, amaute lakah a nekpihnate a om, a tel ciangin ah nungzuite in ah um pan hi. Tua panin ah a uktak ciangin ah amaute in ah nuam mahmah a, tua a nuam mahmah khit ciangin ah bang ci hiam? Topa Jesu i na lamdang bawlnate ahi zongin, nidangah a zak thute, a muh thute, amah tawh kithuah lai hun a a thungen teng khempeuh pen amaute in a lungsim sungah kemcing ta hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah bang ci hiam? Hihte in ah amah a up lam a tel taktak ciangin ah, amah tungah upna muanna a neih taktak ciangin ah bang ci hiam? Note in ah tu-in ah na mit uh tawh a mute na hi uh hi. Tua ahih manin pai unla hih lungdamna thu midangte tungah na gen sawnsawn un ci-in ah gen hi. Kei ka gimthuak ding, ka sih ding le ka thawhkik ding pen kamsangte hun lai pek panin ah kong genkhol hi. Ahi zongin ah note in ah na um taktak zo kei uh hi. Ahi zongin ah tu-in ah um taktak ta na hih manun na muh thute uh, eyewitness ci-in ah, na muh thute uh midangte tungah va gen sawnsawn un ci-in ah Topa Jesu in ah tuate tungah, a nungzuite tungah gen sawnsawn ding tavuan pia hi. Tua ahih manin ah nungzuipite in ah tua Topa Jesu i tavuan piakna tawh kizui-in, tua Topa Jesu i phuatsa pawlpi panin ah hong kipanin ah hih lungdamna thu, a mit a a mute i a genna thu hong kihilh sawnsawn ahih manin, tuni-in ah eite tungah hih lungdamna thu hong tung hi. Tua ahih manin ah hih lungdamna thu eite in a um thei, a tel thei, a nuntakpih thei i hi hi. Tua ahih manin tuni-in ah eite in zong khat veivei ngaihsut ciangin ah hih nungzuipite mah bang i upna a neu hun, i thanem hun om ding a, tua hun ciangin ah bang ci ding? Topa aw, ka lungsim hong honsak in, nong hehpihna hong telsak in ci-in ah, tua a tel ciangin ah nungzuipite in ah launa om nawn lo, Judah mite kihtakna om nawn lo, a up thute hangsan takin ah teci pangin a gen kawikawi ngam mah bangin ah, tuni-in ah eite in zong i up thute nuntakpih in, Topa Jesu i thawhkikna thu tel takin ah eite in mu thei. Hih vuavun sung pan kipanin ah en le hang, tua khit ciangin ah singlamteh lam zuihna, tua khit teh siangtho ni li ni Topa Jesu i sihna, ni nga ni vuavun sung pan en le hang, singlamteh lam zuihna, tua khit teh siangtho ni li ni Topa Jesu i a kimatnate, tua khit teh siangtho pumpi a bawlna, Sathau Siangtho bawlnate, ni nga ni ciangin ah a sihna, tua khit ciangin ah a thawhkikna, nipi ni-in ah a thawhkiknate, tuate pen tuni-in ah tua hun lai-a bang tektek in pawlpi in ah kum khat khit kum khat, kum simin ah hong bawl tohpihpih ahih manin ah, tuni-in ah eite in zong i mit tawh a mu i hi hi. Tua ahih manin hih i muh thute, i up thute nuntakpih in ah midangte tawh a gen sawnsawn dingin zong tuni Topa Jesu in eite khat ciat hong sawl hi. Tua ahih manin hih lungdamna thu, Topa Jesu i thawhkikna thu eite in i zak ciangin nuntakpih in ah tua i up thute, i nuntakpih thute mite tungah i hop sawn zawh nang hanciam ni. Tua baih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Migilote bawlsiat thuakin, sisan naisan tawh kidimin, huh ding nei lo mipa khat lampi ah om. Siampi lianpa'n hong muh ciangin, lamnawl tawnin hong paisan a, Levi mipa'n zong dawn loin paisan hi. Sanggam aw, lungngai kik dih in, simmawh bawlsiatnate thuakin, huh ding nei lo lampi ah na puk hun ciang, na muante'n hong kimuhmawh bawl, na lamette'n hong taisan zong, nang hong taisan lo, hong nusia lo khat om. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Na ihmut sungkal nangawnin vantung miten hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na pai nang hong hilh ding. Gimin tawlin na bah hun ciang muvanlai tha hong guan ding a, dahna meipite hong kantanpih ding hi. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong thongin a liangko tung hong pua hi. Na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun ciang hong thakhauhsak ding a, na lungkhamna khuampi khempeuh lametna kongpi suaksakin, na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding. Aw, tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong thongin a liangko tung hong pua hi. Na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun ciang hong thakhauhsak ding a, na lungkhamna khuampi khempeuh lametna kongpi suaksakin, na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding. Aw, tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong thongin a liangko tung hong pua hi. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong thongin a liangko tung hong pua hi. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong thongin a liangko tung hong pua hi. Tu-in Zomite omdan, khawldan le thu tuamtuamte tangkona ngai ni. Radio ngai u le naute, tu tungin ah culture knowledge, ngeina thutheihna cih khawkpi sung panin ah Zo ngeina sialsawm pawi cih thu limkhawm ni. Hih thu i gen ma-in ah Zo ngeina le Zo biakna kei muh dan tawmkhat tawh thupatna kong nei nuam hi. Mihingte pen pumpi le kha kigawm a nungta ahih manin ah ngeina le biakna kinei ciat hi. Pumpi tawh kisai leitung nuntak khuasak ziate pen ngeina kici a, kha tawh kisai Pasian tawh kizopna lamsang pen biakna kici hi. Minam tuamtuam in ah ngeina le biakna kinei ciat hi. Zomi i pu i pate dawi biakna sungah hun sawtpi na nungta uh ahih manin ah Zo ngeina le Zo biakna i khentelna haksa mahmah hi. Bang hiam cih leh ngeina le biakna a kihel zau, ngeina le biakna a thuahkhop nam tampi om hi. Gentehna-in ah Khuado pawi bang pen ngeina le biakna a zatkhop pawipi khat na hi. Anlak khit lungdam kohna le kumkhenna, u le nau beh le phung tawh ankuang upkhopna pen ngeina hi a, kau nawhna, dawi hawlkhiatna, khuailakna, khuanawh khuamual a lamna cihte khawng pen biakna gamtatnate na hi. Biakna tuam mahmah bawlnate pen kithoihna nam tuamtuamte, gal aihsaihna nam tuamtuam, zununna, tonna, sivuihnate pen biakna a tuam mahmah bawlnate na na hi hi. Namin phuahna, kitenna cihte khawng zong pen ngeina le biakna a kihel khawm, a kithuah khawm ahi. Hih bangin ah pu le pate hun sawtpi sung dawi biakna sunga a na om man hang uh nam khat le ngeina le dawi biakna mun tampi a a na thuah khawmna uh hangin ah mi pawlkhat in Zo ngeina kimkhat dawi biakna sa in ah, pawlkhat in lah dawi biakna pawlkhat Zo ngeina sa leuleu uh ahih manin ah ngeina le biakna tawh kisai khentelna ah ngaihsutna kibat lohna le sandan kibat lohna om thei hi. Nidang dawi biakna hun sunga nuntakna hun sawt ahih manin ah tua hun laite Kawlpau in ah lawki na kici liang hi. Tua manin ah Kawlpau zong a thei lo i pu i paten a biakna pen lawki Kawlpau a na zui nong hi. Khanglui lai hun a lap i pu i pa, i nu i pate nangawn in ah tua hun lui laite a gen kik uh ciangin ah ngeina lai, ahih kei leh ngeina sunga om lai na ci lai hi. Tua bang teng ahih manin ah tun zong ngeina thu i genna ah biakna tawh i genkhopna mun zong om thei ding ahih manin ah a za ngaite in ah khinkhai siam a i telsiam ding kong pulak masa hi. Zomite i neih tang pawite lakah sialsawm pawi pen Khuado pawi zom a pawi thupi khat hi. Khua pawlkhatte in ah sialsawm ci a, pawlkhatte in ah aicin ci hi. Khuado pawi pen anlak khit pawi, kumkhen pawi ahih mah bangin ah sialsawm pawi pen lo thak zon khit pawi, lam khat panin ah an no thungetna, lo thupha ngetna, ciangin ah tualbawlna cih bangin ah a khiatna a na om kawikawi hi. A tamzaw in ah April kha sungin ah kibawl pha deuh hi. Pu le pate in ah sialsawm pawi ciangin ah a khuasiam dawite thoih in ah tualbawl kici hi. Biakna tawh kithuah ahih manin ah zeh nasia takin ah na tang uh hi. Sialsawm pawipi ni, tualbawl ni, ciangin ah a zing ciangin ah khek leh ni ci-in ah tua hun sungte in ah kuamah peuhmah khualzin gamvak a pua pial cih om lo hi. Zeh tang kei leh tuahsia thei na kici hi. 1997 kum khuakhal April kha sung Kawlte tuibuak pawipi sungin ah Vangteh khua sialsawm pawipi kibawl in ah Tahan ah om Vangteh pawlkhatte in ah Zo ngeina sialsawm pawi video zat in ah sialsawm pawi cing uh a, khek leh ni zehtan ni in ah Dyna mawtaw khat tawh Kawl ah a ciah dingin hong dingkhia uh hi. Vangteh khuapi a khen khit phet a khuanawl mahmah panin ah mawtaw kibung in ah lamkhang ah ken ah kilumlet suk in ah nungak thum in ah khan sih lo hi. Tua pen mi pawlkhat in a gen ciangin ah zehtang lo a, a khek le ni a, a ciam man uh in ah a khuasiam lungkim lo hi ci uh hi. A site a si hun tunga si ahi ta zongin ah i gen ngeihsa bangin ah pute pate Zo ngeina pawlkhat pen dawi biakna tawh na gelza uh ahih manin ah ngeina hi ci-a zangkhai ngaihsut khit ding hi tuan lo hi. Pu le paten dawi a biak lai-un ah tuhun a ei Pasian bia a kicite i Pasian i biakna zah sangin ah na lim biak zo uh ahih manin ah a dawiten zong leitung vai-ah na siam takpi zo uh hi. Khua khat in ah dawi biakna phualpi khat nei a, tua mun pen tual na ci. Tua tual ah suangthu bangin ah suang thum phut a, a tungah suangpekpi khat phai in ah tua mun panin ah a khuasiam uh dawi a na thoih ahi hi. Tua banah dawi a namnam nei in ah innsungpi, sumtawng, kong, huan, lo cih bangin ah dawi a namnam omsak a, a hunhun in ah na thoih uh hi. Innkuan khat a dingin ah innsungpi pen a dawi lian pen pusa thoihna hi a, deituam in ah a sungah zong lut mengmeng lo hi. Kum khat in ah khatvei hamtang dawi na thoih hi. Innsungpi na thoih hi. Pusa innsungpi a thoih ciangin ah a dawi thoihna vok ahi a, a gan ahi zongin ah khat peuhpeuh a gawh peuh pen tua inn dei sung mah go in ah tulpipa le a nasem dingin ah a tanupi khat lut in ah sem uh a, a tua sung mah ah tapdeng in ah a sa huan pah uh hi. Sialsawm pawi ciangin ah a an cinna lo ah ahi zongin ah, huan sungah ahi zongin ah thoihna bawl uh hi. Tua pen lo an ahi zongin ah, huan a kicing an kungte ahi zongin ah a hoih nading ngimna hi a, ngeina bek hi lo in ah biakna zong ahi hi. I Chin minampih Mindat mite bangin ah zong hih Sialsawm pawipi bang dan ngeina khat na nei a, ama pau in ah kumsi na ci. Khristian a so ciangin ah a tua a ngeina uh Khristian ngeina in hei uh a, a lo uh ah aklui san khat keng in ah biakna siapa ahi zongin ah makai upa khat peuh tawh lo ah ak go in thu ngenin an no hoih nang thupha na dawh uh hi. Ei Zomi Khristiante in zong dawi biakna lungsim tawh hi lo in ah Pasian biakna lungsim tawh an cinna lo sungah ahi zongin ah, huan sungah ahi zongin ah a kilawm banga Pasian thupha dawhna i bawl ding, i ngeinate biakna a kihei theite biakna i hei theih ding zong thupi hi. Khuado cih, Sialsawm pawi cihte an lim salim nek khopna cianga i man zong pen a hoihna ciang om veve sam hi. Khamtung khuate khawngah nidangin ah vokno akno zong kikhawi kim zo lo thei, saseh zong kilei kim zo lo thei a, Sialsawm Khuado pawi ciang buangin ah i an neih sunsun nangawn zuak liangin saseh beek lei kankan buang hi. Tuma kum 30 khawng hun lai khat ah Zogam sunga ka thuzak ngei khat, khua khat ah naupang thazawng khal a gawng mahmah khat om in ah, tuapa Tedim ah zato piak kilak in ah siavuan pan vel hi ci. Siavuan pan a velvel ciangin ah natna lamdang mahmah mu lo ahih manin ah vitamin kisam hi ci-in ngaihsun a, sa na ne ngei na ci-in ah naupangpa dot a leh naupangpan Khuado lai-in ne ngei mah ing ci-in dawng hi ci-in kigen liang hi. An lim salim i nek sunsun pawi nite in ah i biak i Pasian lungkimsakna pawi suaksak in ah hi leng, i an lim nek ni, i a meh lim nek ni, sa lim nek ni hong kizing semsem ding a, i khawhsa, i khawisa, vokno akno, i mim bem, i tang bemte zong dim semsem ding, hong kibehlap semsem ding hi ci-in ah Pasian deihna tawh kituak in ah i Zo ngeina pawite i bawl ding kong hanthawn hi. Lungdam hi. Na nunna lungngai pha in, tuni-in kisitel in, hun le nite nong ngak nawn lo, kip thei la hi lo a, a beisa hun mu bang ngai veng. Cin nau bang na kap zongin sul hong hei kik nawn lo ding. Hun om lai Topa zuan vo. Na pan lai ni Topa in hong deih hi. Ken bangmah sep thei nei keng, ci keng. Na nuntakna nei Topa'n na tuai lai hun hong zang nuam hi. Lawm aw nang, Topa nial lai ding maw? I Topa hong pai ciangin nang hong khen kha diam lawm aw. Tua ni hong tun ciang lungkhamna'n meipi bang hong tuamcip ding a, tatsa mi siangthote tawh hong lensan ding gam nuam ah. Na pan lai ni Topa in hong deih hi. Ken bangmah sep thei nei keng, ci keng. Na nuntakna nei Topa'n na tuai lai hun hong zang nuam hi. Lawm aw nang, Topa nial lai ding maw? Na pan lai ni Topa in hong deih hi. Ken bangmah sep thei nei keng, ci keng. Na nuntakna nei Topa'n na tuai lai hun hong zang nuam hi. Lawm aw nang, Topa nial lai ding maw? RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.